Oglądasz filmy i seriale, ale nie chcesz płacić pełnej ceny za abonament w popularnych serwisach streamingowych? Nikt z rodziny lub znajomych nie chce się złożyć na wspólną subskrypcję? Możesz skorzystać z Gamzgo. Kupisz tutaj za ułamek ceny abonament na popularne serwisy streamingowe takie jak Netflix, HBO czy nawet ChatGPT, Spotify i wiele więcej. Skorzystaj z linku poniżej i wprowadź kod promocyjny, aby kupić subskrypcję współdzieloną za ułamek ceny. Jeśli chcesz zaoszczędzić, to dobra okazja. Korea Północna surowo zabrania wszelkich form zdjęć czy nagrań wideo z jej terytorium, które mogłyby przedostać się do świata zewnętrznego. Wierzcie lub nie, ale przepisy są tam tak restrykcyjne, że jeśli ktoś zostanie przyłapany na próbie oglądania lub słuchania czegokolwiek spoza kraju, może mu grozić nawet kara śmierci. Nic więc dziwnego, że gdy jakiekolwiek materiały wyciekają z tego totalitarnego państwa, zawsze wywołują kontrowersje. Życie w Korei Północnej jest wszystkim, tylko nieprzyjemnością. Dołączcie do mnie, ponieważ w dzisiejszym nagraniu przedstawię odliczanie 20 najbardziej zakazanych i przerażających wideo, które wyciekły z Korei Północnej. Zostaw kciuk w górę, jeśli jesteś gotów na jeszcze więcej wstrząsających historii z tego zakazanego świata i napisz komentarz Korea, a przypnę ci serduszko. Niedożywione dzieci. Korea Północna od lat boryka się z poważnym kryzysem żywnościowym. Podczas gdy tamtejsi przywódcy przeznaczają środki na coraz większe rakiety i próby nuklearne, ponad 10 milionów obywateli nie ma wystarczającego dostępu do żywności zapewniającej prawidłowy wzrost i rozwój. W samym 2020 roku Korei Północnej brakowało prawie 1 miliona ton zboża, co doprowadziło do dramatycznego wzrostu niedożywienia wśród dzieci i młodzieży. Organizacja Narodów Zjednoczonych szacuje, że w ostatnich kilku latach liczba niedożywionych dzieci w tym kraju wzrosła o przerażające 50%. Sytuacja żywnościowa w państwie Kim Jong-una jest wstrząsająca. Wideo, na którym widać głodujące dzieci, jest niezwykle trudne do oglądania, ponieważ coraz więcej z nich zapada na śmiertelnie groźne choroby z powodu braku bezpiecznej żywności i dostępu do czystej wody. Co więcej, wbrew oficjalnym doniesieniom o czystej i rozwiniętej stolicy, większość nagrań pokazuje zniszczone budynki i skrajnie ubogie warunki życia. Młoda bezdomna kobieta. W czerwcu 2010 roku pewna osoba nagrała 23-letnią bezdomną kobietę w południowej prowincji Pjongganu. Na filmie widać, że dziewczyna prawdopodobnie od miesięcy nie jadła porządnego posiłku, wyglądała na bardzo osłabioną, całą w brudzie i wychudzoną. Opowiada, że aby przeżyć, zbierała trawę, bo nie miała rodziny ani dachu nad głową. Wielu twierdzi, że tak wygląda prawdziwa Korea Północna. Jedynie stolica jest trochę rozwinięta. Reszta kraju to ruina, pozbawiona podstawowej infrastruktury. Dodatkowo funkcjonuje tam prawo, wedle którego cała rodzina może być ukarana, jeśli choć jeden jej członek popełni przestępstwo. Dlatego też część bezdomnych twierdzi, że nie ma żadnej rodziny, bo kradzież jedzenia bywa jedyną drogą do przetrwania. Kilka dni później tę dziewczynę znaleziono martwą w polu kukurydzy. To tylko jeden przykład, aż strach pomyśleć, ilu jeszcze ludzi codziennie przechodzi przez podobne piekło. Groźby wobec kobiety po nieudanej ucieczce oto kolejne nagranie ukazujące nieludzkie traktowanie obywateli w Korei Północnej. Widzimy na nim kobietę, która rzekomo próbowała uciec do Chin, lecz została zatrzymana. Na filmie klęczy ona przed 2 strażnikami, którzy ją przesłuchują. W pewnym momencie jeden z nich otwarcie grozi jej śmiercią, jeśli nie powie prawdy. Nie wiadomo, kim była ta kobieta, ani czy rzeczywiście próbowała uciec. Nie wiadomo też, co się z nią później stało. Jednak gdy uświadomimy sobie, że od założenia Korei Północnej uciekło ponad 40 000 osób, możemy tylko zgadywać, ilu nie zdołało tego dokonać i jaki los ich spotkał. Brawurowa ucieczka. W 2017 roku syn północno-koreańskiego generała Oh Chung-son dokonał spektakularnej ucieczki z tego opresyjnego kraju. Rozpędził wojskową terenówkę i próbował przedostać się przez strefę zdemilitaryzowaną do Korei Południowej, a w pogoń za nim ruszyli jego koledzy z jednostki.
Gdy samochód utknął w rowie, Oh Chong-son był zmuszony uciekać pieszo pod gradem strzałów. Oddano w jego kierunku co najmniej 40 strzałów, z czego 5 trafiło go w ciało. Cudem udało mu się przeżyć, mimo postrzałów w 5 miejscach. Co ciekawe, w jednym z wywiadów powiedział, że nie ma żalu do swoich towarzyszy, bo na ich miejscu postąpiłby identycznie. Gdyby go schwytano, prawdopodobnie czekałby go dożywotni obóz pracy lub, w najgorszym razie, rozstrzelanie. Oh Chong-son był nieprzytomny, gdy południowo-koreańscy żołnierze wyciągali go z linii ognia. Po operacji lekarze odkryli w jego ciele liczne pasożyty, co wynika z fatalnych standardów żywieniowych i higieny w Korei Północnej. Nic dziwnego, że zdecydował się uciekać. Udostępnij film znajomym, żeby więcej ludzi zobaczyło te szokujące filmy z Korei. Amerykański zakładnik Otto Warmbier. Otto Warmbier, student Uniwersytetu Virginii, został aresztowany w Korei Północnej w 2016 roku, gdy odwiedzał ten kraj w ramach taniej wycieczki z Chin. Niestety, sytuacja obrała zły obrót, gdy uwieczniono go na nagraniu, jak zdejmuje propagandowy plakat. Na wideo widać, jak północno-koreańskie służby siłą ciągną go przed swoje media i sędziów, zmuszając do przyznania, że popełnił okropny błąd. W rzeczywistości jedyne, co zrobił, to zdjęcie plakatu w hotelu. Na nagraniu Otto rozpaczliwie płacze i błaga sędziów o wybaczenie, prosząc, by pozwolili mu wrócić do rodziny. Państwo nie okazało żadnej litości. Zgodnie z tamtejszym wizerunkiem dyktatorskiej władzy skazano go na 15 lat więzienia i ciężkich robót. Rozpoczęto negocjacje w sprawie jego uwolnienia i ostatecznie pozwolono mu wrócić do domu po 17 miesiącach zniknięcia w północno-koreańskim systemie karnym. Jednak Otto nie odzyskał przytomności. Wskutek poważnych uszkodzeń mózgu pozostał w stanie wegetatywnym i zmarł w 2017 roku. Amerykańskie służby wywiadowcze twierdzą, że był torturowany psychicznie, co doprowadziło do uszkodzenia mózgu i w konsekwencji do śmierci. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Zatrudnione dla wyglądu. Nagrania i fotografie panien z ruchu z Pjongjangu od zawsze stanowiły dla świata wielką zagadkę. Jeśli spojrzeć na materiały wideo, na każdym skrzyżowaniu funkcjonują w pełni działające światła drogowe, więc po co te kobiety w mundurach kierujące ruchem? Z powodu takich pytań i wielu innych aspektów niektórzy sądzą, że cały ten system panien z ruchu jest kolejną inscenizacją. Podobno nagrania wyciekły celowo, by pokazać, że Korea Północna wspiera kobiety w przestrzeni publicznej, podczas gdy w rzeczywistości nie wolno im nawet prowadzić samochodu. Tak, dobrze przeczytaliście, mają prawo kierować ruchem, ale nie mogą same jeździć. Korea Północna to naprawdę inny świat. Można się domyślać, że kobiety te zatrudnione są głównie ze względu na atrakcyjny wygląd, zdobyły sporą rzeszę fanów na całym świecie. W sieci są liczne strony, grupy i fora poświęcone wyłącznie pannom z ruchu, gdzie niektórzy nawet piszą o nich wiersze. Co ciekawe, w samej Korei Północnej także są one pewnego rodzaju symbolem, można kupić figurki tych kobiet w miejscowych sklepach. Wiejska Korea Północna. To nagranie przedstawia zupełnie inny świat niż Pjongjang. Zobaczymy na nim, jak wygląda życie na północno-koreańskiej prowincji. Choć na pierwszy rzut oka jest tam nieco więcej życia niż w stolicy, od razu widać, że ludzie cierpią na braki podstawowych dóbr. Budynki są zniszczone, dachy często wykonane z blachy falistej, a śmieci leżą w rozmaitych miejscach. Większość mieszkańców chodzi pieszo lub korzysta z rowerów, bo samochód to luksus, na który może sobie pozwolić garstka osób. Dlaczego to nagranie trafiło tak wysoko w tym zestawieniu? Ponieważ wbrew pozorom pochodzi z jednego z bogatszych miast w Korei Północnej. Tak właśnie wygląda uprzywilejowane życie pod rządami Kim Jong-una. Owszem, Pjongjang bywa pełen szerokich ulic i wysokich budynków, ale to tylko fasada zarezerwowana dla elity władzy, podczas gdy reszta kraju wegetuje w ubóstwie. Publiczna egzekucja to prawdopodobnie najbardziej przerażające wideo, jakie wyciekło z Korei Północnej. Pochodzi rzekomo z 2005 roku i zostało nagrane w północno-wschodniej prowincji Hamgyong. Przedstawia ono pierwszą zarejestrowaną publiczną egzekucję. Na filmie widzimy dwóch więźniów.
Pierwszy zostaje skazany na 10 lat ciężkich robót, a drugi na egzekucję przez rozstrzelanie. Wzniesiono słup egzekucyjny i choć nagranie jest niewyraźne, wygląda na to, że ofiara została do niego przywiązana. Następnie do akcji wkracza 3 strzelców, ustawiając się naprzeciwko więźnia. Po rozkazie do strzału można dostrzec, jak skazany osuwa się lub traci przytomność natychmiast po salwie. I choć nie ma na to niezbitych dowodów, publiczne egzekucje nie są niczym nowym w okrutnym systemie Kim Jong-una. Krążą słuchy, że w podobny sposób mógł być stracony jego własny wuj, gdy oskarżono go o próbę obalenia władzy przywódcy. Zostaw łapkę w górę, jeśli uważasz, że to szokujące. Praca dzieci przy kurortach narciarskich. Korea Północna bez wątpienia jest światową stolicą kontroli, a nawet dzieci nie są tam bezpieczne przed brutalnymi działaniami władz. Wprawdzie problem pracy dzieci w tym kraju istnieje od dawna, jednak sytuacja staje się jeszcze bardziej zatrważająca, gdy sam rząd zmusza je do pracy. Ponieważ zaledwie ułamek procenta, dokładnie 0,02%, Koreańczyków z północy w ogóle jeździ na nartach, budowanie licznych ośrodków narciarskich nie ma większego sensu. Jeden z ministrów uznał jednak, że w niedługim czasie Korea Północna stanie się narciarskim rajem i by przyspieszyć ten proces, zaangażowano tysiące dzieci do prac budowlanych. Nagrania pokazują młodych ludzi zmuszonych do pracy przy obróbce drewna i dźwigania wielkich bali w lodowatych temperaturach, często w towarzystwie więźniów. Dzieci w Korei Północnej już i tak są niedożywione, więc zmuszanie ich do tak ciężkiej pracy jest rażącym naruszeniem praw człowieka. Dzieci niewolnicy Kim Jong-una. Praca dzieci to poważne naruszenie praw człowieka, a w Korei Północnej jest to jeszcze bardziej przerażające zjawisko, bo najmłodsi stają się tam wręcz niewolnikami. Na nagraniach widać 9-letnie dzieci, które dźwigają ciężkie kamienie i naprawiają tory kolejowe w palącym słońcu, nawet przez 10 godzin dziennie. Jeśli odważą się odmówić, czekają je poważne konsekwencje. Fakt, że są dziećmi, niczego tu nie zmienia. Większość z nich jest wyraźnie niedożywiona. Przecież w normalnych warunkach powinny się uczyć i bawić, ale jedyną winą tych dzieci jest to, że urodziły się w Korei Północnej. Koreański James Bond. To nagranie najprawdopodobniej zostało wypuszczone celowo i chociaż wygląda na propagandę, jest w nim coś, co może przerazić. Chodzi o to, że jest to typowy pokaz siły, niczym sceny rodem z Hollywood. Kim Jong-un w skórzanej kurtce i okularach przeciwsłonecznych idzie w zwolnionym tempie obok nowej rakiety balistycznej. Oczywiście każdy kraj prezentuje swoją potęgę wojskową, ale w tym przypadku klip jest jawną propagandą dla obywateli Korei Północnej. Władze przekonują ich, że armia i program rakietowy są najpotężniejsze na świecie. Jednocześnie wielu Koreańczyków żyje w dramatycznych warunkach i głodzie. Propaganda ma utrwalić w nich przekonanie, że ich kraj jest niezwyciężony. Propagandowy film o życiu Amerykanów. Rzadko można natknąć się na oficjalne materiały propagandowe Korei Północnej, ale jeśli już to się stanie, są one wyjątkowo wstrząsające. Nie chodzi nawet o to, co pokazują, ale o to, co próbują wmówić własnym obywatelom. Oto film, który ma ukazywać, jak wygląda życie w Stanach Zjednoczonych. Niemal całe nagranie koncentruje się na ludziach bezdomnych i skrajnej biedzie w amerykańskich miastach. Władze chcą w ten sposób przekonać Koreańczyków, że reszta świata żyje w podobnych warunkach lub nawet gorzej. Trzymają ich tym samym w ryzach i izolacji. Paradoks polega na tym, że ukazane w filmie obrazy bezdomnych bardziej przypominają to, co dzieje się właśnie w wielu rejonach samej Korei Północnej. Ogólna bójka z ochroną. Podczas historycznej wizyty prezydenta Donalda Trumpa w Korei, kiedy to jako pierwszy amerykański przywódca postawił stopę na terenie Korei Północnej, doszło do incydentu z udziałem sekretarz prasowej Białego Domu, Stephanie Grisham. Na tym nagraniu widać, jak Stephanie czeka przed salą konferencyjną, w której Kim Jong-un i Trump rozmawiali za zamkniętymi drzwiami. Gdy spotkanie się kończy, dziennikarze natychmiast szturmują wejście, by uchwycić obydwu przywódców na zdjęciach. Stephanie próbuje do nich dołączyć, lecz jeden z północno-koreańskich ochroniarzy celowo zastępuje jej drogę. Nikt nie wie, czy była to próba zastraszenia, czy po prostu wyraz niechęci wobec Amerykanów.
Biorąc pod uwagę, jak bardzo północno-koreański reżim dba o propagandowy przekaz, niewykluczone, że ochroniarz kierował się nakazem, by utrudnić pracę amerykańskim mediom. Podobnie jak inni przywódcy, Kim Jong-un porusza się w opancerzonym pojeździe, który ma chronić go przed zamachami. Problem w tym, że nie jest to ani samochód, ani ciężarówka, tylko pociąg. Nazywany ruchomą fortecą, pociąg złożony z 90 wagonów to prawdziwe połączenie luksusu i żelaznej obrony. Podobno jest kuloodporny i bombudporny, wyposażony w arsenał broni, a także helikopter, który może zapewnić ochronę w razie niebezpieczeństwa. Wewnątrz pociąg urządzony jest iście po królewsku, z wygodnymi skórzanymi fotelami, telewizorami i rozrywkami na najwyższym poziomie. Dlaczego Kim potrzebuje takiej mobilnej twierdzy? Prawdopodobnie boi się zamachu. W końcu ma na koncie wyeliminowanie wielu elitarnych przywódców w państwie, w tym niektórych członków własnej rodziny. Wielu ludzi tylko czeka na odpowiedni moment, by zakończyć jego krwawe rządy. Koreańczycy z północy codziennie budzą się bez wiedzy o tym, co dzieje się w innych częściach świata. Większość sądzi, że wszyscy żyją w równie ścisłej kontroli władz jak oni. Ci jednak, którzy zdają sobie sprawę, że na zewnątrz istnieje wolniejsze życie, narażają wszystko, by uciec z kraju. To nagranie jest niezwykle poruszające. Przedstawia 4-osobową rodzinę, w tym 2-letnią dziewczynkę, która próbuje najpierw dostać się do Chin, a potem do japońskiego konsulatu, by poprosić o azyl. Gdy zbliżają się do bram konsulatu, rzucają się do biegu. Niestety tylko 2 mężczyznom udaje się przedostać. Kobieta i dziecko zostają zatrzymani przez chińskich strażników. Trudno to oglądać, zwłaszcza gdy zdać sobie sprawę, że dzieliły ich zaledwie centymetry od wolności. Gdy wideo ujrzało światło dzienne, na Chiny spadła fala krytyki i ostatecznie rodzinie pozwolono wyjechać. Podobno dziś żyją spokojnie w Seulu, ale nie wszyscy uciekinierzy mają tyle szczęścia. Upiorny poranek w Pjongjangu. Trzeba pamiętać, że w stolicy Pjongjangu mogą mieszkać tylko najbardziej uprzywilejowani obywatele. Na tym nagraniu widzimy zwykły poranek w mieście, który sprawia wrażenie niezwykle pustego i wręcz martwego. Prawie nie widać samochodów, a ludzie poruszają się po ulicach jakby mechanicznie. Budynki również wyglądają, jakby nikt w nich tak naprawdę nie mieszkał. Wszystko wydaje się bez życia. A przecież to stolica, czyli najważniejsze miasto w całym kraju. Ciężko wyobrazić sobie, jak ponure muszą być poranki w bardziej odległych zakątkach Korei Północnej. Widać też pannę z ruchu na skrzyżowaniu, choć ruchu drogowego prawie nie ma. Oglądając ten film, człowiek zastanawia się, czy kiedyś uda się przełamać tę izolację i zobaczyć mieszkańców Korei Północnej w lepszej rzeczywistości. Wielka żałoba po Kim Il-senie. Jeżeli sądziliście, że widok pogrzebu Kim Jong-ila był wstrząsający, to poczekajcie, aż zobaczycie, jak cały naród opłakiwał założyciela Korei Północnej Kim Il-sena. Ludzie dosłownie bili się w pierś i zawodzili z rozpaczy, a reporterzy transmitujący uroczystość też nie kryli łez. Nawet młodzi uczniowie w mundurkach wpadali w histerię na wieść o śmierci wielkiego przywódcy. Wystarczy jednak przyjrzeć się bliżej. Najbardziej dramatyczne sceny odgrywają się tuż przy kamerach, natomiast osoby stojące dalej wyglądają raczej obojętnie. Znów pojawia się pytanie, czy władze nie zmuszają obywateli do takiego okazywania żalu? I jak bardzo muszą być oni zmanipulowani, skoro reporter w nagraniu żali się, że nie może towarzyszyć wielkiemu wodzowi w życiu pozagrobowym? Obywatele torturowani przez służby bezpieczeństwa. W tym klipie widzimy 2 różne sceny przesłuchań, które przeradzają się w brutalne tortury. Na pierwszym nagraniu strażnik wstaje nagle i kopie więźnia prosto w twarz, potem chwyta go za włosy i ciska nim o ziemię. Na drugim widać, jak kolejny strażnik uderza więźnia pięścią w kark. Co ciekawe, na ścianie w tle wisi portret Kim Jong-ila oraz Kim Il-sena. Taki widok to standard w Korei Północnej, gdzie w domach wiesza się wizerunki przywódców. Nie wiadomo dokładnie, skąd pochodzą te nagrania, ale podobnie jak wszystkie inne drastyczne materiały w tym zestawieniu, pokazują, że w Korei Północnej nie szanuje się podstawowych praw człowieka. Przywódcy żyją w luksusie, podczas gdy zwykli obywatele przechodzą piekło. Śnieżny pogrzeb Kim Jong-ila.
Podczas gdy przywódcy Korei Północnej nadal skazują ludzi na najsurowsze kary za najbardziej absurdalne przewinienia, ich własne pogrzeby wyglądają jak z zupełnie innego świata. Jest to wręcz szokujące, że są tak wystawne, biorąc pod uwagę, iż ponad połowa kraju zmaga się z głodem. W całości zamyka się niektóre miasta, gdy kondukt pogrzebowy przejeżdża ulicami, a dziesiątki tysięcy obywateli zalewają się łzami. Tylko czy naprawdę płaczą z żalu? Czy raczej ze strachu o własne życie? Gdy to niepokojące nagranie ze śnieżnego pogrzebu Kim Jong-ila zaczęło krążyć w internecie, wielu ludzi wstrząsnęło to, w jaki sposób Koreańczycy z północy żegnali swojego przywódcę. Wyglądało to tak, jakby byli do tego zmuszani. Dodatkowe śledztwa wykazały, że Kim Jong-un, następca Kim Jong-ila, wprowadził obowiązek publicznej żałoby po śmierci ojca. Nawet po kilku latach, jeżeli ktoś zostanie przyłapany na uśmiechu w rocznicę jego śmierci, trafia do więzienia, a w niektórych przypadkach spotyka go nawet kara śmierci. Skazani za oglądanie K-dram. W 2022 roku do sieci trafiło szokujące nagranie przedstawiające dwóch 16-letnich chłopców skuwanych kajdankami na oczach całego stadionu wypełnionego uczniami. Według doniesień zostali aresztowani za złamanie prawa, ponieważ w tajemnicy oglądali południowo-koreańskie seriale, popularnie zwane K-dramami. Choć samo oglądanie K-dram w Korei Północnej jest czynem zagrożonym karą śmierci, nastolatkom udało się uniknąć tej kary, jednak i tak zostali skazani na 12 długich i brutalnych lat ciężkich robót. To nagranie pokazuje, jak nieszczęśliwe jest życie w Korei Północnej Kim Jong-una. Można odnieść wrażenie, że władze chciały w ten sposób zastraszyć innych nastolatków, publicznie upokarzając chłopców i ujawniając ich adresy oraz nazwiska. Ale dlaczego właściwie Kim Jong-un tak bardzo nienawidzi południowo-koreańskich dram? Otóż, jeśli obywatele Korei Północnej zaczną rozumieć, jak bardzo są uciskani, jego władza może się zachwiać, co z kolei mogłoby doprowadzić do poważnej rewolucji. Jeden z uciekinierów opowiedział nawet historię o tym, jak był zmuszony oglądać egzekucję 22-latka oskarżonego o słuchanie muzyki z Korei Południowej.